nüüd siis oleme sinuga valmis minema päevakeskusesse. Margit sama jonnipun just helistas ja ennast meelega sinu kaamera vaate välja toppis. Helistas mulle, ütles, et nüüd oled sõidu aeg minna, et on mis on käes. Ja siis me nüüd lähme sinuga sinna. Nii, paadi. Paneme. Paneme siputtama. Väikeste laste vihkejaid, siis mul ei ole nagu väga sinna mõtet minna, sest päev alles algas ja ma ei saa niimoodi teha, et ma hakkan kahes osas videosid tegema sellepärast, et seal olles ma pean välja lülitama, magama panema.
aga seda ma ei saa, sellepärast et mul ei ole võimalik seda sama videot, mida sa praegu teed, uuesti jätkata samas kohas, kus sa pooleli jääd. Tähendab siis seda, et ma pean hakkama seda videot kahes osas tegema sinna minekus ja sealt tuleksus. Aga seda ma ei ole nõus tegema. Selles mõttes ma veel vaatan. Võib-olla otsustan niimoodi, et kui ma sinna minekus ja sealt koju tulekus videot teha ei tohi minuga, järelikult ei tohi ma selle grupiga enam liituda. Ja siis ma tulen sealt üldse ära. Siis ma olen lihtsalt kodus sellest, et ma ei viitsisest jänest lihtsalt tegeleda. Mul on nüüd mõtet sinna jääda või ei ole. Ei ole hullu. Me jõuame kohe varsti TTÜ-s peatusesse. TTÜ peatusesse oleme napit Tesmana kohal ka. Teha. Nüüd ei saa pausi peale panna, siis saab ainult peab välja lülitada, magama panna või siis filmida lõpuni. Siis tuleb mul sellega leppida, et tuleb sinna lõpuni filmida. Nüüd ei saa pausi peale panna, siis saab ainult magama panna või edasi filmida. Siis sama korda tähendab, et ilma pausi nukuta on sinuga. Natuke raske töötada, aga pole hullu. Ma tõenäoliselt ei viitsi sinuga sinna enam minna ja siis jäävad nad minust ka ilma. Sest üldiselt ma ei taha täie sellises kohas, et mind kardetaks lihtsalt sellepärast, et mul on laps, et siis sina oled mul olema. Sellepärast
usugi, et ma enam sinna olen. Kui ta mulle nüüd tagasi helistab, siis ma ütlen, et sellel asjal ei ole mõtet. Ma nende poolse hirmu pärast sinu vastu, ma sinna enam ei lähe lihtsalt. Lasemine natukene mõelda ja olla ja kui nad kartavad mind, siis mul ei ole mõtet neid seal hirmutamas ega kollitamas täia. Kollitamas sinna hakkama saame. Ma olen sinuga ka päev läbi kodus olla või päevasel ajal linna peal taarapudeleid korjata. Ma kuskile päeva keskusesse kohtama. Ma küll ei lähe. Ma ootan, et mida mulle helistab. Ma läksin selle asja ära. Ma selle asja selgeks. Mul on nii kaua aega, kui tema helistamisel mõelda, et ma tahan saadeste klubimäest käia või ma ei taha. Mulle muidugi meeldiks saadeste klubimäest käia, ma leisin seal palju uusi sõpru endale. Aha, teisalt jälle nad kardavad siin. See võib olla see, mis saab kaotuslikult. Annan kõikidele oma sõpradele, kellega ma seal kohtusin, oma mobiili numbri. Nad saavad minuga rääkida läbi telefoni. Ma annan neile oma Facebooki konto ka. Nad saavad nii Facebooki sõbrad lisada, me saame ka Facebooki suhelda. Aga jah, tänane võib jääda meil viimaseks päevaks. Mul ei ole seda fikta vaja. Kui nad sind kardavad, siis sorry. Sõhtes naljad jäävad ära, nii on ei sobi selline asja. Ma olen YouTuber. See tähendab, ma teen videosid YouTube'i. Oma elu kroonikat. Mitte keegi ei tule minu elu rääkivad levima kroonikat. Nagu peatama või keelu alla panema. Et selles mõttes ma lihtsalt mõtlen nüüd natukene aega. Ja kui ta mulle täna tagasi ei helista, ma saadan ta õhtul sõnumi. Et ikkuga ma räägin ka või sellest asjast, et ta ei hakkas pangakontoselt minu sularaha töökirha nagu sinna nende konto peale kandma. Sellepärast, et ma ei hakka seal söömas käima. Kui ma enam sinna ei lähe, siis ei ole tal mõtet nende konto peale minu söökirha kanda. Sellepärast, et ma lihtsalt ei lähe sinna enam. Praegu ta lubas mulle tagasi mingi aja pärast sellist raami. Ma ootan seda ja vaatan, mis saab. Ma loodan, et sa mis praegu hästi kuuled. Nüüd ootame 36.
kuule, ma olen praegu siin kukki peatuses, jah. No mis on, sa teada sai? Aga ma arvan, et sellel ei ole mõte. Ei, ma räägin nagu selles mõttes, et võibolla me enam ei viitsegi sinna minna, kuna seda laks kardavad. No sellest pole kasus, ma arvan, et ma ei tulegi enam kodus välja, ma jäängi kodus. Ma saan ka ainult tubaseid videosid tegema. No sellepärast ma räägingi, et ma enam vist välja ei tulegi, on kõik. Ma arvan, et ei ole mõtet. No see on osa minu elu kroonikast ja kui ma sellest üles võtled ei tohi teha, siis mul ei ole mõtet lihtsalt. Sinna ei saa mina midagi teha. Paratamatult kõik, kes minuga minu elu mingil etapil kokku puutuvad, jäävad nii või naa videosse. Kui see neil ei sobi, siis pole midagi teha, siis ei ole neil mõttes minuga suhelda. Nii et ma lähen kütlen, et... keegi võib rääkida, aga peab et pankuma nii kui ainult kõtta jää. No see oleks tore küll, aga täna on viimane päev, kus ma välja tulen. Ma olen annan sõpradele oma telefoni numbrid ja ongi kõik. Okei. Margitile mõista, et rohkem ma enam päevakeskusest ei lähe ja üldse enam välja ei tule. Me hakkamegi sinuga vaid tubaseid videosid tegema.
me nüüd nii, sina ootad siin, mina lähen käin sees, ütlen, et rohkem enam siia tulla ei saa ja siis me hakkame kodupoole tagasi minema, eks ole?
Nii, see töö on nüüd tehtud, nüüd lähme koju tagasi. Lähme siis vaikselt jalutades koju kodupoole. Ma ei hakka seda bussivärki enam võtma. Nüüd lähme lihtsalt jalutame värki tõus natuke aega. Mul on muidugi kahju, et ma siia enam ei tule. Aga ma ei saa siin käia, kuna siin on igasugune kroonika tegemine keelatud. Filmida midagi ei tohi. Pealegi ei ole see vankuril kile püste. Nii et mööda siseruumis minuga ringi liikuda ei tohi, sest välistavastitega ei tohi seal ringi liikuda. Minul vahetustust ka ei ole, nii et selle tõttu tuleb leppida sellega, et kuna mul vahetustust ei ole, vahetusalateid, ja sinul on kummid, käru vankri kummid on suhteliselt rokased, siis mööda siseruume me sinuga ei liigu enam. Nii eks nüüd siis näeb, mis tulevik toob. Aga praegu me oleme otsusid Harku järve ääres koju. Ma algul mõtlesin, et sa näed ka seda Harku järve ise. Aga nüüd tuleb välja, et sa ikkagi ei näe. Me ei lähe täna Harku järve ääres, kuigi me oleme praegu Harku järve ääres. Siiski Harku järve ääres peatust ei tee. Sellel ei ole mõtet lihtsalt sellepärast, et praegu mind tõukab sellest järvest eemale. Laeva mul enam siin ei ole. Ja sõitmas siin vesijalgrattaga enam täia ei saa. Vesijalgrattas, mille peal meie sinuga tulevikus sõitma hakkame, on Saaremaal. Vot. See on nüüd igati võimalt ja lahe asi. Põhjus, miks ma klubimajas käia ei viitsi ja ainuke põhjus, miks ma klubimajas üldse käia ei viitsi, on just nimelt see, et seal ei tohi videokroonikat teha. Kõik need toidud, mis ma seal teinud olen, kõik need inimesed, kellega ma tutvusin, ma ei tohi nagu neid meelde jätta või niimoodi, et kui ma ära unustan, siis ongi lõplikult ära unustatud. Ja kuskis meelde tuletus ka vaadata ei ole. Sellepärast ma teengi neid videosid ainult sellepärast, et mul oleks pärast hea meenutada, mida ja millal ja kus ja kuidas ma tegin. Aga seda ei tohi enam teha. Nii et nüüd tulevad viimased kaks videot. Üks tuleb 27. kui me sinuga koos Saaremaale lähme. Plus Timo ja tema pere tulevad kaasa. Ja teine video tuleb
siis kui me tuleme Saaremaalt tagasi, vaat siis tuleb järgmine video. Ja loomulikult me filmime ka seal toimuvat, nii et meil tuleb päris pikk filmimine. Meil tuleb sinuga päris pikk filmimine ja lõbus filmimine. Et selles mõttes ei ole nagu mingit probleemi. Et võibolla saame isegi need inimesed kätte, kes meid seal Saaremaal käivad, meid terroriseerimas. Aga praegu meie lähme jalutades koju ja sellega on kogu asja otsustatud. Selle on seal üks tubimajas töötab üks orgasmi robot, üks grillidega robot, kes saab orgasmiga ainult selle, kui keegi seal liigub. Seal ei tohi tema meil filmida ja seal ei tohi mitte kunagi mitte midagi üldse meelde jätta videokroonika näol. Nii et kordan, et sellega on asi läbi. Ja lihtsalt seal on toredad inimesed, mulle meeldib seal käia. Seal on väga toredad, väga sõbralikud inimesed. Aga kuna videokroonika tegemine minu mälu huvides on keelatud, pealegi ei ole mul sinu vankri ratastele mingeid nii-öelda püste, et põrandas puhkaks jääksid vaata. Siis me enam rohkem ei tule. Nüüd me lähme otsejoones teeme taarapunkti juures. Me käime taarapunkti juures ära, ma viin kaks pudelit ära. Saan 20 juurde. Siis lähme vahetame selle veel 9 euroks lahti. Praegu mul on 91 eurot. Kaks pudelit annab 20 senti. 91 ja 20 senti, see on siis 1 euro ja 10 senti, ehk siis 11 senti jääks mulle praegu taskusse. Selles mõttes ei ole enam midagi teha. Senti, kaks pudelit annab 20 senti, kokku tuleb euro ja 11 senti. Nii et
täna on meil jook. Valguses korda ajada. Kui päike paistab, siis ajame kõik asjad korda. Ja siis kui saab kott pimedus, siis enne tuttu. Praegu teeme siis sellist asja, et lähen siin taara pudelit siin ära. Tõenäoliselt siin samas poes
tarrapudelid saab ära anda. Ja samas poes ma annan tarrapudelid ära. Ja siin järgmine autokooli peatus lähedasse pool. Seal ma annan tarrapudelid ära, seal ma saan. Siis on veel see tarrapunkt alles, kui ei ole, siis ma ei saa siin tarrapudelid enam ära anda. Olen vaatma, siis on seal olema, saan veel mingit Omniva kapis või mis asjad on, ma ei saagi siit augelt aru, aga ei ole hullu. Lähme anname taara ära, vahetame sendid lahti ja siis lähme otse joonel koju. Ja vaatame, siin on kõik prügikastis tühjad, pudelid enam ei saa praegu juurde. Ei ole midagi hullu. Ja nüüd on tonniga kaks automaati kaks. Kohe lähme anname pudelid ära ja siis sõidame koju. Poe ette, siis olen käinud tähtsa poes ära. Nii, see töö on nüüd tehtud, nüüd lähme koju. Ma vajan nüüd kindlad kätte ja siis hakkame jälle liikuma.
teedpidi koos Timoga vesijalgratast lükates. Oi kormad! Nii nõnju! Kunagi me sõitsime siit kaudu niimoodi, et Timoga lükkasime vesiratta Harku järve äärde. Ja pärast mingil ajal tõime vesi peale jälle ära, siis kui ta oli siinkas nädal või kaks olnud. Ja meil olid muud plaan. Me tõime selle vesi jalgratta jälle Harku järve äärest ära koju tagasi. Kutsutakse meile jälle politsei ja kiirabi välja, siis kui me sinuga Saaremaal oleme. See on ka täitsa võimalik. Et sellest ei ole mingit kahtlusti. Kena ilus. See on tegelikult väga ilus ja kena kant. Järv on lähedal kõike puhaga. Ka sellel asjal ei ole enam mõtteid. Meie vesivelu äri ei läinud siin kuigi hästi. Kliente oli vähe. Me teenisime terve suve peale Timoga kuskil umbes 70 euro. Sellepärast, et vesi jalgratas oli katki, ta ei olnud keevitatud korralikult. Palju probleeme oli, teda tuli rohkesti remontida. Aga nüüd, kus ta on ära remontitud, viimased lõppremontfaasid on läbitud, oleks temaga võimalik juba üle 100 euro teenida. Aga vaat asi puutab, siis seda kliente enam ei ole, kliente enam ei tule. Sellepärast me lõpetasime siin selle asja ära, aga see ei tähenda muidugi seda, et ilma peaks vesivelu maha müüma, vaid ma viisin ta Saaremaale. Ja panin ta Saaremaale. Karu järve peale raha teenima. Kot. Kot nii on lood. Et ei olegi rohkem mitte midagi teha. Oi, meil oli siin lõpus, Timoga.
lükkasime vesi all kraatast ja rääkisime elust ja oma probleemidest, oma rõõmudest, kõige sellisest meie jaoks tähtsatest asjadest me rääkisime. Ja samal ajal lükkasime kottimeega sööd, vesi jalgratas, Harku järve ääres, tagasi Liivaku bussipeatuse või Liivaku lasteaia juurde, kus mina elan. Ja siis me läksime tuppa Simoga ja hakkasime toas oma vestluse edasi rääkima juba lambi tulevalgel. Samas mõnusalt nautisime seda õhtupoolikust. Väljas oli siis juba kottime ja küll meie saame asjad korda. Sellepärast ära sina üldse muretse. Sina oled alles 4-aastane, sinul ei ole sellist asjade pärast ja üldse pead murda. Väga lõbus on mal ajal siin ringi kaarutada. Olid rajad, olid ajad. Olid ajad, olid rajad. Mida me siis käisime. Aga nüüd tulevad uued ajad, uued rajad. Vanad rajad on jäänud minevik, uued rajad ja uued ajad tulekul Saaremaal. Yeah.
pole kodu enam kaugel ka. Karsti saad jälle magama jääda. Lapse väikest pead vajavad. Minu muredega ma lähendan nüüd ise ära. Olid ajad, olid rajad. Vähemalt on
mida meenutada. Ja kui mind kunagi tabas dementsus, siis ma saan dementsusest hoolimata kõike meenutada läbi oma videokroonika. Kui toimetan asjalikult sinu abiga oma elus. Kui inimesed mind kardavad, siis ei olegi mul enam mitte kuhugi minna ega mitte midagi teha. Sõidame sinuga vanal mälestuste rajal. Kogu see tee, mida sa su sahust ei näe, on seotud mälestustega, mis kõlmil vesi jalgratta transportimist ja sõitmist sellega Harku järve peal. Ujusime seal, me nautisime seal seda ujumist. Aga vesi ei ole puhas seal. Tegemist on vana reoveehoidlaga. Ja reoveehoidlaga, paraku ei ole midagi teha. Reoveehoidlus ei ujuta reeglina. Oi, meil oli lõbus, oi, meil oli väga lõbus sinuga. Ja meil oli ka väga hea koos veedetud ajad. Muidugi me naaksusime ja tülitsesime ka seoses vesivelo transportimisega. Aga need tülid olid rohkem sõprusele soolas. See ei olnud nagu mingi tervist probleem. See ei olnud mingi tervist probleem. Oma vahel ka läbi saamisega. Sinuga ootada teed uued seiklused. Nii me siis hakkama saanegi siin koos.
me jõudsime Timo maja juurde. Timo elab siin, mis samas lähedal, kui ma praegu vaatan. Praegu töös olema, kui ta ei tohiks praegu kodus olla. Aga emad, tõest ja vennast ei tea ma praegu küll midagi, kus emad olla võiks, kui mis on tegema peaks. No jaa. Siin samas Timo maja ees. Me üritasime Eesti jalg rastale teha teed euroressiga. Seda saaks mulla ja liiva peal ohutult vedada. Aga sellest tee asjast ei tulnud midagi välja. Tee tuli liiga kitsas ja lauas läksid kaitski. Nii et euroressides, kui see ei saanud teha seda hädavajalikku lausteed. Minu laeva jao. Vot. Et selles on nagu asi. Kohe männi pargi juurde, kus see minu kodus paadisele meestri kaugusele. Et varsti oleme kodus.
ühe taarapudeli saime juurde. Ülikooli juure. Meil on kohe tehnika ülikooli juurde, sealt lähedalt. Paar sada meetrit veel ongi me kodu. Siis me oleme jälle sinuga kodu. Siin on nüüd, ma arvan, kuskil ala kilomeeter kõndimist. Umbes. Teeti siis 1000 meetrit veel.
kui mitte vähe. Oi ei, kui üllatu paletuma. Iida vara koju jõuanda. Mis teha? Ma ei saanud välja sõtma. Üksin ta jätta. Ollakse rõdudega majas, kus elab üks nimelt Ranna. Keili vaht oli tema nimi. Aga jah, tema hakkas nüüd kartma ja katkestas sõprus ära enne, kui sina üldse ilmavaldus nägi. Aga see oli väga tore pidru. Ainult paanistus kõbedas. Aga ta oli armas. Mulle ta väga meeldis. Ta oli tore kallistada, ta oli hästi poe ja hästi sõbralik ja hästi kõik abivalmis pidru. Kolm aastat juba midagi kuulnud. Ta ei ole mulle enam helistanud. Ta on ise ka üks ema. Nagu varsti ka mina. Ei tea, mis keelistanud on, kas on veel elu. Õrnain. Sellele küsimusele ma hetkel vastata ei oska. Ja vaatan, mis läbid toob. Saaremaal ma arvan, et on parem. Kui me suvel sinna lähme, siis me oleme kõik 2020. aasta suvekuumuses. Kas me
lähme ühte Tarujärve peale seilama minu vesijalgrattaga, mille nimi on Alondra Vendel. Või me ei lähe kuhugi. Aga jah, nii ta on. See on tegelikult rohkem suuke kaamera. See on suuke, kuidas ma mõtlen, ta on nuh. Aga ta on suuke 4-aastase lapse mõõtu. Ja mõlemad silmad on kaameras. No hetkel mind. Ikka. No võib ka nii öelda.
Mieti, kun oli olemme koko tuttavaa. Nyt on sinun runeaik. Mä olen tähän matamaan jäätään. Minä sitten teen omaa sitten vaihtaa.